Full Gospel Church, Pretoria, a place of refuge and deliverance. Under the leadership of Apostle Narcisse Majila, get ready to receive and experience a message that will change your life. Somebody give glory to God. Great. I greet you all in the name of Jesus. Vous salue dans le nom de Jésus. So quickly, we're going to open our Bibles in Mark chapter 4. Rapidement, nous ouvrons nos Bibles dans Marc chapitre 4. Mark chapter 4 from 35 to 41. De 35 à 41. Can Ruben read for us, please? And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already filling. Can you repeat that part? That's going to be our main verse of the day. 4. And a great windstorm arose, and the waves beat into the boat, so that it was already what? Filling. Carry on. But he was in the stern, asleep on a pillow. And they awoke him and said to him, Teacher, do you not care that we are perishing? Then he arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was great calm. But he said to them, Why are you so fearful? How is it that you have no faith? And they feared exceedingly and said to one another, Who can this be that even the wind and the sea obey him? Thank you so much. May be seated. Overcoming the battle of the windstorm. That is my title of tonight. Vaincre le combat de la tempête, c'est le titre de mon message ce soir. Somebody say amen. Overcoming the battle of the wind. Vaincre le combat de la tempête. One day Jesus Un jour, Jésus decided to give a new direction to his disciples a décidé de donner une nouvelle direction à ses disciples by telling them that now we have to cross over to the other side. en leur disant que maintenant nous devons aller de l'autre bord. À And l'autre you know, bord. every move of God is always purposeful. Et vous savez que le mouvement de Dieu a toujours un but. God has never moved for nothing. Dieu ne s'est jamais déplacé en vain. Every move of God has always a purpose. Tout déplacement de Dieu a toujours un but. And when you read this text, you understand that on the other side, there was a man who needed deliverance and restoration. Quand vous lisez les textes, vous comprenez que de l'autre côté, il y avait un homme qui avait besoin de la délivrance. There was a man who was no more capable of finding himself in a good state. Il y avait un homme qui n'était plus capable de se retrouver dans un bon état. He was controlled by a legion. Il était contrôlé par And par Jesus les gens. decided now to cross to the other side, Et Jésus a décidé de traverser de l'autre côté, knowing sachant that the time of deliverance of his men has arrived. que le temps de la délivrance de cet homme But était along the arrivé. journey, a windstorm arose. Mais au cours du voyage, une tempête s'est And the Bible levée. provides details Et la Bible a donné des détails about the different levels of this windstorm. concernant les différentes dimensions de cette tempête. Firstly, it says that the wind arose. Premièrement, on dit que le vent s'est levé, la tempête s'est levée. And secondly, Et deuxièmement, the waves of les the sea vagues de la mer also was stirred up. They were stirred up. étaient aussi agitées. And those waves started beating into the boats. Et on commençait à frapper dans la barque. So I want you to keep in your mind the first level, the Alors la windstorm première arose. dimension, c'est que la tempête s'est levée. The second level, Deuxièmement, the Bible says the waves la Bible dit les vagues of the sea de la mer were stirred up. étaient agitées. And those waves started beating into the boat. The Et third ces level. vagues ont commencé à frapper dans la barque Until to the point jusqu'au point où water entered and invaded the whole boat. l'eau a envahi toute la barque. Somebody say amen. Amen. And the disciples were now fearful, Et les disciples avaient maintenant peur. and they were up Jesus. Ils ont réveillé Jésus. And Jesus rebuked the wind Et Jésus a menacé le vent.
and the sea and the storm ceased. et la tempête a cessé. And somebody say amen. Amen. Let me provide the definition of the windstorm in this context. Je voudrais donner la définition de la tempête dans ce contexte. What is the picture of the windstorm in this text? C'est quoi l'image de la tempête dans ce texte? Because we want to learn principle that can allow us to overcome every type of windstorm in our lives. Parce que nous voudrons apprendre des principes qui vont nous aider à vaincre tout type de tempête dans notre The vie. first thing, a windstorm is an unpredictable situation Premièrement, la tempête, c'est une situation imprévisible that arises on our way to hinder our progress. qui se lève sur notre chemin pour empêcher notre progrès. Somebody say amen. Amen. This situation was not foresaw. Cette situation n'était pas prédite. Somebody say amen. Amen. This situation was not yet seen or predicted by anyone among the apostles, even Jesus, even though he knows everything, but he did not predict the coming of the windstorm. Cette situation n'était pas encore prédite ni par Jésus ni par les apôtres. Remember, they were supposed to go forward, Et ils étaient supposés aller de l'avant. but the windstorm came as a roadblock, Mais la tempête est venue comme étant un as blocage, a setback to hinder them from progressing. pour les empêcher de progresser. Somebody say amen. Amen. You have to know that this year God wants you to progress in all the areas of your life. Cette année, Dieu voudrait que vous puissiez progresser dans toutes les dimensions de God votre vie. wants your expansion to be evident. Dieu voudrait que votre expansion soit évidente. God wants your expansion to be radical. Il voudrait que votre expansion soit radicale. God wants your progress to be established in all the sectors of your life. Dieu voudrait l'établissement de votre progrès dans tous But les you have to secteurs know de that votre there are vie. many unpredictable events that the devil is prepared to hinder your Mais progress. vous devez savoir qu'il y a plusieurs événements imprévisibles que le diable a prévus pour empêcher votre progrès. And I want you to know that tonight your prayer has the ability to stop every windstorm that can hinder your progress from being Et effective. ce soir, votre prière a la capacité d'arrêter toute tempête qui est là pour empêcher votre progrès. This is a year of breakthrough, C'est une année de percée. and we're going to go through trouble Nous allons passer par des troubles to see the glory of God on the pour other voir la side. gloire de Dieu de l'autre And I côté. declare right now, Et je déclare maintenant, I rebuke every windstorm, je condamne tout vent, every unpredictable event tout événement that you imprévisible can't see with your own que vous ne eyes, pouvez pas voir avec vos that can yeux, block your progress. qui peut bloquer votre Let progrès. them be stopped in the mighty name of Qu'il Jesus. soit arrêté dans le nom de Say after Jésus. me, in the name of Dis Jesus. dans le nom de Jésus. Every unpredicted event Tout événement imprévisible that is set by the enemy qui est établi par to l'ennemi hinder my progress this pour year, empêcher mon progrès cette let année, it be stopped. que cela soit I arrêté. shall cross Je vais to the traverser other side, de l'autre côté and my life et ma vie shall experience va a expérimenter breakthrough. une percée. Begin to pray and command to every windstorm Est-ce que tu peux commander à toute tempête to release your progress. de libérer ton progrès? Somebody put your hand together and Est-ce pray. que quelqu'un peut prier? Nagada sukranda barababalata likanozo trinde kerebo ya babasaria. We are commanding to every unpredictable event what I did not see, what my eyes can perceive, that the devil want to put on my way to hinder my elevation, to hinder my progress. Or I declare right now, it is stopped from happening on my way in the mighty name of Jesus Christ. Somebody is praying against unpredictable events, and I'm commanding right now every accident, every sickness, every problem that I couldn't see before, but that is awaiting for me in the days to come. Now I stand based on this word, and I confess right now it will not touch my life. Say after me, in the name of Jesus, I stop unpredictable events that fight my progress. Secondly, a windstorm is a situation or a spirit Deuxièmement, la tempête est une situation ou un esprit that delays your encounter with your destiny helpers. qui retarde votre rencontre avec votre aide de destinée. Vos aides, destiny Vos encounters. aides de destinée. Somebody say amen. Amen. Destiny helpers. Vos aides de The destinée. windstorm is a situation or a spirit that delays your encounter with your destiny helpers.
La tempête est un démon ou un esprit qui retarde la rencontre avec vos aides de destinée. or a situation. Ou une It situation. might be a situation Ça peut être une situation or a spirit ou un esprit that is delaying qui est en train de or retarder fighting your encounter with your destiny ou helpers. combattre votre rencontre avec votre aide de destinée. Remember, Souvenez-vous, on the other side, de l'autre côté, there was a man who could not find his mind anymore. il y avait un homme qui ne pouvait plus se He retrouver. lost his mind Il a perdu sa and he was tête. controlled by powers. Il était contrôlé par des And puissances. the only thing that could change his life Et la seule chose qui pouvait changer was sa his vie, encounter with Jesus. c'était la rencontre avec But this Christ. windstorm Mais cette tempête, delayed, even though it did not cancel completely the encounter, but at least because the windstorm arose, that encounter got delayed. même si elle n'a pas annulé la rencontre, mais à cause de la tempête, la rencontre a été retardée. So if the encounter of Jesus was supposed to take place around 10 in the Alors si morning, la rencontre avec Jésus devait se passer à 10 heures because du of matin, the windstorm, it took place mais à cause de around la 5 tempête, in the evening. ça s'est passé à 17 heures. Somebody say amen. Amen. This is what the devil does beyond windstorm. C'est ce que le diable fait derrière la Is tempête. to make sure that he delays the encounter that you have that must happen in your life with those who are called to play important roles in your life. Ça s'assure de retarder la rencontre avec ceux qui sont supposés jouer des rôles importants dans Your vos life vies. is made with destinies. Les vies sont faites des destinées. Your life is made with destiny helpers, I wanted to say. Votre vie est faite des aides de destinée. And if you don't encounter people that God has set in a specific moment of your life, Et si vous ne rencontrez pas des gens que Dieu a établis dans des moments spécifiques de vos there vies, will be a problem for your life to find the color that God has set already since the foundation of the world. il y aura un problème pour que votre vie retrouve la couleur que Dieu avait déjà établie depuis le fondement. And I du monde. pray that tonight, Je prie que ce soir, that the storm may be rebuked in the name of Jesus que la Christ. tempête soit enlevée dans le nom de That you may Jésus. encounter every person that the Lord has assigned in the realm of the Spirit Que vous puissiez rencontrer toute personne que Dieu a to bless mis your life in the mighty dans name le of monde de Jesus. l'esprit pour bénir vos vies au nom And de there is Jésus. no greater encounter Et il n'y a pas plus grande rencontre than the encounter with people that God sent to you. que la rencontre avec des gens que In Dieu life, vous there a are people envoyés. that we want to meet. Dans la vie, il y a des gens que nous voudrons And there are people who rencontrer. want to meet us. Il y a des gens qui veulent nous But there are also rencontrer. people that God wants us to meet. Mais il y a aussi des personnes que I'm Dieu not voudrait talking que nous about the people you rencontrions. desire to meet. Je ne parle pas des gens que vous I'm voudrez talking about rencontrer. people that God Mais wants you je to parle des meet. personnes que Dieu voudrait que vous Let this rencontriez. prayer of tonight Que cette prière de ce soir provoke those encounters in the name provoque of ces Jesus. rencontres dans le nom de And Jésus. let every situation Et que toute or any situation spirit ou tout that esprit is delaying those qui encounters est en train de begin retarder to ces release your rencontres, way in the mighty name of commence à Jesus. libérer votre chemin Say au nom de after me Jésus. in the name of Jesus. Dites au nom de I Jésus. prophesy this Je year prophétise maintenant. every evil encounter Toute rencontre mauvaise that does not reflect qui ne reflète pas into the program of God dans le programme de Dieu is cancelled. est annulée. But I declare Mais je déclare every prophetic encounter toute rencontre that the prophétique devil delays, que le diable retarde. now I Maintenant, release them. je les I libère. release them. Je les I libère. release them. Je les libère. I release them. Je les In the libère. mighty name of Jesus. Dans le nom de Somebody Jésus. put your hand together and begin to Quelqu'un pray. peut Come on. prier. Pray where you are. Do not pray, wait for prayer at the end. N'attendez pas la prière de la fin. It might not be there. Ça peut ne pas être là. I want you to pray now Prions maintenant and fight against et combattons every situation that delays contre your toute encounter situation qui retarde with destiny helpers. avec la rencontre des aides de In destinée. the mighty name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Somebody pray. Quelqu'un peut prier. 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 Est-ce que tu peux monter dans la Can you prière? mount up in prayer? Je suis en train de déclarer Begin to declare tout esprit every qui spirit retarde ma rencontre that delay the avec encounter des gens importants. with the important people. Je libère. I release. Je libère. I release. J'organise les circonstances I organize de ma circumstances rencontre avec eux of my meeting with pour them, mon ministère, for my ministry, pour mon église, for my church, pour mes membres. for my members. Somebody pray. Quelqu'un peut Do prier. not allow this moment Ne permets pas que ce moment to remain empty. reste vide. Something must happen. Quelque chose doit Something arriver. must happen. Quelque chose doit arriver. Something must happen. Quelque chose doit arriver. Something must happen. Quelque chose doit In arriver. the mighty name of Jesus, say after me, I declare
Now I program my encounter with destiny helpers. Before next Sunday, I shall come back with a testimony in this place. In the name of Jesus, let every destiny helper who must connect me to great doors encounter my life. In the name of Jesus, Father, Lord Jesus, it is written that the steps of the righteous are ordered by God. Order my steps in the name of Jesus. Direct me where I have to go. Direct me where I have to be. Direct me so that I can reach the place where my destiny helpers shall find me. Somebody give glory to Jesus. Glory to God. A windstorm is a situation La tempête est une situation that blocks your restoration, deliverance, and mission. qui bloque votre restauration, délivrance et mission. Somebody say amen. Amen. A windstorm is a situation that blocks your restoration, deliverance, and mission. La tempête est une situation qui bloque votre restauration, délivrance et The mission. devil will never allow you to be restored easily. Le diable ne va jamais vous permettre d'être restauré facilement. Somebody say amen. Amen. And we only restore what has been damaged. Et We can only restore what has been damaged. on peut seulement restaurer ce qui a été endommagé. The devil will never allow you to experience your deliverance easily. Le diable ne va pas vous permettre de recevoir ou expérimenter votre délivrance And he facilement. will not even allow you to fulfill easily the mission for which you've Et been il ne created. vous permettra même pas facilement d'accomplir la mission pour laquelle vous avez So été that's why you appelé. will see Voilà pourquoi vous verrez. the apostle thought Les apôtres ont pensé that this windstorm was just blocking them from progressing. que ces tempêtes les empêchaient juste de progresser. But in reality, Mais en the réalité, guy that was demon possessed by the other side, cet homme qui était possédé de l'autre côté, this windstorm was blocking his restoration cette tempête était en train de bloquer sa because his mind restauration was lost parce que sa pensée était and he perdue. needed to be restored Et completely. il avait besoin d'être restauré But the complètement. windstorm stood against the boat of Jesus Mais la tempête s'est tenue contre so that la he may barque de not be Jésus restored in his pour mind. qu'il ne soit pas restauré. And secondly, Et he deuxièmement, was controlled by a legion. il était contrôlé par So une he légion. needed deliverance. Il avait besoin de la But the délivrance. windstorm blocked the Mais boat la that was tempête a bringing bloqué the anointing of deliverance. le barque qui portait l'onction de And la not barque only qui that, portait l'onction de la délivrance. He had a mission. Pas seulement qu'il avait une mission, He had a mission. pas seulement qu'il avait une mission, I'm saying he had a mission. il avait une mission. And the mission was to evangelize the 10 cities. Et la mission était d'évangéliser les 10 villes. So the windstorm was blocking in reality 3 things Alors la tempête est en train de bloquer 3 that choses the apostles were ignorant of. que les apôtres ne pouvaient pas connaître. They didn't know that this windstorm was blocking the restoration, deliverance, and mission of somebody who was at the other side. Ils ne savaient pas que cette tempête bloquait la restauration, la délivrance et la mission de quelqu'un qui The était de devil leur côté. brings sometimes situations in your life Le diable parfois emmène des situations dans vos that in vies reality are blocking your restoration, qui en réalité bloquent votre restauration, that blocks your deliverance, qui bloquent votre délivrance and even block your mission for which God created you. et bloquent même la mission pour laquelle Dieu vous a But I've créé. come to tell you, Mais je viens vous dire, this time around, cette fois-ci, your restoration shall be possible. votre restauration sera And there is possible. no situation Comme il n'y a pas de situation that shall block you from going back into qui your va vous initial bloquer position. de rentrer dans votre position I initiale. pray that God may begin to restore what has been Je prie damaged. que Dieu commence à restaurer ce qui a été And let endommagé. every windstorm situation Et que toute situation de or tempête every setback that the devil has put ou toute situation que le diable a be établie removed in the name of Jesus. puisse être relevée dans The le nom de same way Jésus. that Jesus rebuked the De windstorm la même manière que Jésus a condamné les so vents, that the madman, that demon possessed man can receive his pour que deliverance, cet homme qui était possédé reçoive sa it's going to be délivrance, the same way ce sera de la même that façon God shall deliver you que Dieu va vous from délivrer situations des situations that were blocking qui bloquaient your restoration. votre Say after restauration. me in the name of Dis Jesus. dans le nom de Jésus, Every roadblock, tout blocage, every windstorm toute tempête that block my restoration, qui bloque ma restauration, now maintenant, I rebuke you. je le chasse. Release me. Libère. Release my way. Libère mon chemin. Release my way. Libère mon This chemin. year, Cette année, restoration la shall be my restauration portion. sera ma Somebody portion. put your hand together. quelqu'un peut prier. Begin to pray Quelqu'un peut prier. and ask Et God demander à Dieu to give you the power de donner la to puissance remove d'enlever every windstorm toute
tempête. Somebody begin to pray. Est-ce que quelqu'un peut prier? Somebody pray. Quelqu'un peut prier. Somebody pray. Quelqu'un peut prier. Somebody pray. Quelqu'un peut prier. This year Cette année, you shall be restored. tu seras restauré. And I command Et je commande to every à windstorm toute tempête that blocks qui bloque your restoration, la your restauration, deliverance, la and the délivrance fulfillment of your et mission. l'accomplissement de la mission. Let them be removed. Que sont enlevés. Let them be Ils removed. sont enlevés. Let them be Ils sont removed. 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 enlevés. Every obstacle Tout obstacle that blocks qui bloque my appointments mon rendez-vous with my blessing, avec ma bénédiction, with my restoration, avec ma I restauration. declare right Je now, déclare maintenant, release my way libère mon in chemin the mighty au name nom of de Jesus. Jésus. A windstorm is a situation that kills your faith, La tempête est une situation qui tue votre foi, brings fear and worries, emmène la peur et l'inquiétude and takes away your peace. et retire la paix. It is a situation that C'est une situation qui kills your faith, tue votre foi, brings fear emmène la peur and worries, et les inquiétudes and takes away your faith, et prend votre foi, takes away your peace. reprend votre paix. This windstorm Cette tempête came to shake est venue agiter the disciples' faith. la foi des disciples. Somebody say amen. Amen. You know, there are situations and situations. Il y a des situations et des situations. There are situations when they happen, they don't bother your faith. Quand ils arrivent, ils n'inquiètent pas votre They foi. can only take away your sleep. Ils peuvent seulement prendre votre sommeil. But there are other situations that shake your faith Mais il y a d'autres situations qui agitent votre to foi. the point where you ask yourself, does really God exist? Au point où vous vous posez la question, est-ce que Dieu existe-t-il vraiment? Somebody say amen. Amen. And the disciples reached a level where fear invaded their hearts and faith disappeared. Et les disciples ont atteint un point où la peur a envahi leur cœur et la foi a Because I disparu. said that the presence of fear in the heart of a believer is the absence of faith. Parce que j'ai dit que la présence de la peur dans le cœur d'un croyant, c'est l'absence de la foi. Because where there is faith, Parce que là où il y a la foi, fear is absent. la peur est absente. But where fear is present, Mais là où la foi, faith is absent. là où la peur est présente, la foi est absente. Somebody say amen. Amen. Which situation is that? Which situation is that? Quelle situation est-ce That takes away your faith. qui prend ta foi? That takes away your peace. Quelle est cette situation qui But I prend love votre the paix? reaction of my God. Mais j'aime la réaction de mon In the Dieu. midst of a storm, Au milieu de la he tempête, was sleeping. il dormait. I pray that you may receive an unshakable faith. Je prie que vous recevez une foi A faith inébranlable. that will always you to keep your peace in the midst of the trouble. Une foi qui va garder votre paix au moment des troubles. And I said in the first service that Jesus was sleeping because he knew that he was not supposed to die on the sea. He was called to die on the Et cross. j'ai dit dans le premier service que Jésus dormait parce qu'il savait qu'il n'était pas supposé mourir sur la mer, mais à la Physically croix. speaking, he was sleeping. Alors physiquement parlant, il dormait. But he knew what the Bible says. Mais il savait ce que la Bible The one disait. that keeps Israel Que celui qui veille sur Israël, never sleep or slumber. il ne dort ni ne sommeille. I declare that the one that controls your life, Celui qui contrôle votre he vie, never sleeps. il ne dort pas. He never slumber. Et il ne And sommeille I jamais. prophesy Je in prophétise the midst of your trouble, au milieu des troubles. keep your peace. Gardez la paix. Have time to sleep. Ayez le temps de Have dormir. time to enjoy Ayez le life. temps de vous I réjouir. prophesy Je prophétise this year, cette année. do not allow coronavirus to trouble Ne your peace. permettez pas au coronavirus de troubler votre In paix. the same period Dans la même where période, people complain about là où les gens coronavirus, se plaignent du virus, pagan les païens are spending time in clubs, passent du temps dans les dancing, clubs en train de danser, while believers who have alors God que les croyants qui ont are Dieu under fear. sont I sous peur. command you to rejoice in Je the vous Lord. recommande de vous I réjouir. command you to have Je time vous recommande d'avoir le to temps sleep de peacefully, dormir en paix. because the one who watches over Parce you que celui qui veille sur vous controls your soul. contrôle votre He tempête, controls your life.
contrôle votre He vie. controls your destiny. Contrôle votre I feel like destinée. telling someone, J'ai envie de dire à quelqu'un, if the Lord is in my boat, si Dieu est dans ma barque, I shall not die. je ne vais pas mourir. It's better I die with my Mieux Lord vaut mourir avec mon Dieu than I die myself. que je meurs Because moi-même. if I die with the Lord, Parce que si je meurs avec when lui, we're gonna be under the sea, quand on sera sous la He mer, shall tell me, il va me I am dire, the resurrection je and suis the la life, résurrection et la and vie. there is no situation Il n'y a aucune that shall situation kill me qui va me tuer as long as God is with me. aussi longtemps que Dieu Tell your est avec neighbor, moi. neighbor, Dis à votre as voisin, God is with me, comme Dieu est avec moi, don't allow the windstorm ne permets pas à la to tempête take away your de peace. prendre ta paix. So this situation come to take away our peace. C'est une situation qui vient de prendre la paix. Tell your neighbor, I will not die. Je ne vais pas mourir. Oh, I told people that I am the kind of preacher who believes that as long as God hasn't allowed death to come near to me, even if it comes in an accident, I will not die. Je suis le genre de personne qui dit que aussi longtemps que Dieu n'a pas permis à la mort de venir vers moi, même si ça vient par accident, je ne vais pas mourir. I know I travel a lot. Je sais que je voyage beaucoup. And it happens that when we travel, Et il se passe que quand nous voyageons, we go through a season of turbulences. nous passons par des zones de turbulences. You're gonna see people trembling in Vous allez the voir des gens en train de trembler. But sometimes I take time to sleep, Mais parfois je dors, knowing that if it's not yet my time, sachant que si ce n'est pas there is encore no mon temps, crash that will take place il in n'y a that plane. aucun crash qui va me And I want prendre. you to learn how to keep your Et peace. apprenez à garder la The paix. reason why many people La have raison pour had laquelle plusieurs personnes an attack, ont it's because they live maladies under de fear. cœur, c'est parce qu'ils They vivent live sous under peur. fear. Ils vivent dans la They say peur. that tomorrow I might Ils die. disent demain je peux You will mourir. not die. Vous n'allez pas Or mourir. how will I get married to? Oh, comment je vais That's not your problem. Ça, ce n'est pas ton Tomorrow problème. is not your matter. Demain, ce n'est pas It toi. is God who C'est controls Dieu your qui tomorrow. contrôle votre Tell your lendemain. neighbor, Dites à votre voisin, tonight ce I soir, shall sleep peacefully. je vais dormir en paix. That's how you will see. Voilà pourquoi vous verrez. Sometimes when the devil Parfois quand le diable fails to kill you, échoue de vous tuer, he will make sure that he kills you through fear. il va s'assurer de vous tuer par la peur. A person who is under fear Une personne qui est sous la peur ou dans will la never peur, gain weight. il ne gagne pas, il Even ne though he grossit eats pas, well. même s'il mange bien. Yeah, because whenever he thinks about what's going to happen tomorrow, Parce que toutes and les you know fois the qu'il devil- pense sur le the lendemain, devil knows how to show you death in a situation God wants to take his glory. et le diable sait comment montrer la mort dans une situation où Dieu voudrait prendre sa gloire, retirer sa gloire. Do you know that God can allow a windstorm just to demonstrate to his disciples how powerful he is? Dieu peut permettre à une tempête d'arriver juste pour démontrer combien il est puissant. But if you only see death Mais si vous ne voyez que la in your mort windstorm, dans la tempête, you will never get ready to see how vous n'allez jamais powerful vous apprêter de voir la puissance de la gloire God de Dieu. is. I believe that windstorm has come so that God may reveal himself in your life. Je crois que cette tempête est arrivée pour que Dieu se révèle dans votre vie. Somebody say amen. Amen. And a windstorm is a situation that fights against the process of God's plan over your life. Une tempête est une situation qui combat contre le processus du plan de Dieu dans votre vie. Somebody say amen. Amen. So I want to give you one principle, right? Spiritual principle. Je vais vous donner un principe spirituel. Every situation that you don't fight early Toute situation que vous ne combattez pas avant can cause a domino effect in your life. peut causer un double effet dans votre vie. No. An effect domino. Peut causer un effet domino dans votre vie. Somebody say after me, every situation Toute situation that I don't fight early que vous ne combattez pas avant can cause a domino effect in your life, in my life. peut causer un effet domino dans votre vie. Somebody say amen. Amen. What is a domino effect? C'est quoi un effet domino? It's an unusual expression that I need to define for those who don't know it, and some might know it. C'est une expression que je dois définir. A domino effect is a situation in which one event causes a whole series of other events. C'est une situation dans laquelle un événement cause une série de plusieurs événements. It causes a whole series of other events to happen one after the other. Cause une série de plusieurs événements d'arriver un après Can I have a l'autre. picture of it? The picture of a domino effect. This is a domino effect. It means one bar that first can cause
also the fall of all the other bars that are set in the same direction. Ça veut dire une barre qui tombe peut affecter aussi toutes les autres barres à tomber dans la même direction. Somebody say amen. Amen. And there are situations in our lives Alors il y a des situations dans nos vies that are provoked only by one great situation that we have neglected to fight against. qui sont provoquées seulement par une grande situation que vous avez négligé de combattre. And when we neglect to fight a small situation, Et quand vous négligez de combattre une petite that small situation, situation has the ability to create what we call a domino effect. cette petite situation a la capacité de créer ce qu'on appelle un effet domino. Meaning one trouble has the power to call another trouble. Ça veut dire un trouble peut appeler un autre trouble. Somebody say amen. Amen. One situation can call 3 other situations worse than the previous one. Une situation peut appeler des autres situations. So let's go back to the scripture. Give me the verse and I'm going to show the domino effect in the text. Alors je vais donner l'effet domino dans le What really texte. happened to the apostles? Qu'est-ce qui s'est vraiment passé avec They les have apôtres? neglected to attack the windstorm, S'ils ont négligé d'attaquer la and tempête, as they neglected the windstorm, comme ils ont négligé d'attaquer la the tempête, domino effect entered into action. l'effet domino est entré en action. Remember, it was first a great windstorm that arose. Premièrement, c'était d'abord une tempête qui s'est levée. Instead of going to Jesus or instead of attacking that great windstorm, Au lieu de directement attaquer cette tempête, they've neglected. ils l'ont négligé. And then that windstorm now provoked the manifestation of the Et waves. cette tempête a commencé à provoquer la manifestation des vagues. And the domino effect started already to take place. L'effet domino a déjà commencé à prendre Instead place. of blocking the waves, Au lieu de bloquer les vagues, they were assisting to it. ils étaient en train de regarder. And the waves started now beating into the boats. Et les vagues ont commencé à frapper dans la barque. Don't get confused. When the windstorm arose, Quand la tempête s'est levée, nothing had happened to the boat. rien ne s'est passé à la But barque. because they've neglected to fight against it, Mais parce qu'ils ont négligé the de domino combattre, effect was already provoked. l'effet domino était déjà en train d'être So the provoqué. windstorm Alors la tempête s'est sped levée, up the sea. a agité la The sea mer, provoked even the waves. qui a provoqué les vagues. And beside that, Et à côté de ça, it started now beating into the boat. et a commencé maintenant à frapper dans And la after barque. beating into the boat, Et après avoir frappé dans la barque, water filled l'eau a rempli the entire boat. la barque entière. This is called a domino effect Ceci est appelé un effet domino. because it is one situation Parce que c'est une situation that has caused a world series qui a causé toute une série of events. d'événements. Tout ce que tu négliges aujourd'hui qui est petit, Whatever you neglect today as demain being ça va small, provoquer des situations that you will never be able to manage. tomorrow it will provoke situations que vous ne serez pas capable de C'est pourquoi manager. j'aimerais encourager everyone right now That is why I would like to encourage everyone fight against every situation that seems to be small and that you don't even pay attention. à combattre toute situation qui paraît être petite et auquel on ne prête pas attention. The trouble you don't stop early will become unmanageable later. Le trouble que vous n'arrêtez pas maintenant sera plus grand après. And I want you to know, Et vous it devez is a savoir, sign of distraction to look for solution only when a situation becomes worse. c'est un signe de distraction de chercher une solution seulement quand la situation devient pire. C'est quand ils ont vu que papa les bateaux devenaient pleins It is when they saw that the boat was filling that they went now to Jesus. qu'ils sont partis vers Jésus. Do something. Faites quelque chose. Or ils pouvaient arrêter de call Jesus when the windstorm arose. Why they could stop it when the windstorm arose. Sometimes the devil can blind you Parfois le diable peut vous aveugler pour que tu ne voies pas la gravité d'un problème so that you may not see the gravity of a until problem it's going to become worse. jusqu'à ce que ça Ne deviendra sois pas pire. négligent on your health. Do not be negligent Tu vois une chose sur qui ne va votre pas dans ton santé. corps. You see Start something that is praying, not but go good in also your to the health. doctor, check your body, make sure Commencez that à puis aller chez you les docteurs, fight vérifier things. votre corps. Assurez-vous de combattre les choses plus tard et plus tôt. Somebody say amen. Amen. Tu vois, tu perds un fiancé une fois. You Tu le perds lose 2 fois. a fiancé once, twice. Don't minimize these types of situations. Ne minimisez pas ce type de Vous perdez situation. une personne dans votre famille, You lose somebody in Vous your perdez un family. autre. You lose another une autre, et one. vous faites semblant. Another one, Pas and de retraite, pas de prière, pas de recherche de délivrance. you're not praying, you're not doing deliverance. What you neglect now Ce que vous négligez will maintenant become worse in the day to come. sera pire après. Et c'est le temps for everybody right now C'est le temps maintenant to pour tout le attack monde every situation d'attaquer toute early situation before it becomes worse. avant que ça devienne pire. Begin to pray for every situation Commence à prier pour toute situation that can cause a domino effect in your life. qui Come, peut causer un effet dans votre vie. pray. Pray.
Pray. Pray. Seigneur, je refuse tout événement qui peut causer d'autres événements dans ma vie. Je les stoppe. Somebody begin to pray. Psst. Je vais te donner quelques minutes. We are almost done. Parce qu'on doit laisser l'espace. Je vais vous donner un exemple. I'm going to give you an example. Regardez comment un simple virus Look at how a simple virus trouvé en Chine found in China a créé toute une série d'événements, une forme de domino effect. created a whole series of events in the form of domino effects. Vous n'allez pas vous rendre compte que le nombre que nous sommes aujourd'hui You will not notice that the number we are today était le résultat de ces rendez-vous avec le virus là-bas. was the result of that rendezvous with that virus. Si aujourd'hui l'église If today the ne peut church pas être ensemble, cannot be together, les endroits sont fermés. places are closed down. Moi qui voyage presque tout le mois, As who travel on almost doit every me faire month, entrer les tests de Covid dans la bouche, they need to put me the COVID test in the dans les mouth, nez. in the nose. Et aujourd'hui, certaines personnes n'arrivent pas à étudier. And today some cannot C'est study. le domino effect It is the domino of the effect. virus. The Donc un virus. petit virus a créé des circonstances inimaginables, So a small virus created mais pendant que le unimaginable virus s'était trouvé, situations. personne ne savait que l'église devait être affectée. While the virus was found, nobody knew that the church was going to It's an close. example I want to just take to show you that C'est un exemple que je un voudrais prendre petit pour vous problème que tu montrer. négliges maintenant. A small problem that you Tu n'as neglect pas l'idée today. de comment ça peut affecter les restes de ton You existence. do not know how it can affect the rest of That's your why I life. want you to pray. C'est pour cela que nous devons prier. Stand up for 3 minutes, you are putting your hand Nous together sommes en train de prier. et tu commandes à tout événement And you command to every négatif de la chaîne, ta vie event, commence à prier. negative event to release your life.